Haino hai Chorila Mondol President ni achukthai seknani bagwi khoroksa booth ni achukphangno sikiri sokro khlaimani koksilsamung kasaka Mondol Treasurer Sumon Debnath ni phaising. Patimungno twiwi sangrong sal horo Bisramganj thanao thangwi koksilsamung rwkha Budhiram Debbarma. Patimungo saimankha Mondol achukphangni thaino twiwi kok banglaimani nukjakha Chorilam amchaio. A patimungno twiwino Chorilam Mondol President ni achukthai seknani bagwi khoroksa booth ni achukphangno sikiri sokro khlaimani koksilsamung kasaka Mondol Treasurer Sumon Debnath ni phaising. Patimungno twiwi Chorilam Mondol ni 34 nong booth ni achukphang Budhiram Debbarma koksilsamung rwkha. Mondol Treasurer Sumon Debnath tei Torun Debbarma Mondolo meeting tongo hwnwi malkhung bai twlangwi thangmani hwnwi. Aboni yagulono bono bwtharwi khibinai tei nokni rubber bagan hor sokchawi rwjaknai hwnwi sikiri sokro khlaiwi Mondolni achukphang Sumon Debnath no rwjaknai hwnwi kaisa signature khlai rwmani koksilsamung kasaka. A patimungno twiwi sangrong sal horo Bisramganj thanao Sumon Debnath tei Torun Debbarmani mungwi khlaijakha FIR. Budhiram Debbarma, রমলা বুথ নাম্বার 34-এর প্রেসিডেন্ট। আজকের ঘটনাটা 10টার সময় আমারে তরুণ দেববর্মা আর সুমন দেবনাথ 10টার সময় বাড়ি, গাড়ি লয়া সারা মন্ডলর মিটিং আছে কয়া সারা, লয়া সারা আটকে রয়েছে। এরপরে হুমকি ধমকি দিয়ে সারা আমরা ওই সুমন দেবনাথের প্রপোজাল দেওয়ার লাগে হুমকি ধমকি করছিল। যদি প্রপোজাল না দিলে আমাকে প্রাণে বাড়িঘর পুড়িয়ে দিব আর বাগান টাগান পুড়িয়ে দিব কয়ে সারা আমি আজকে ও থানা, বিশ্রামগঞ্জ থানাতে আয়া সারা অভিযোগ করছি। কার নামে? সুমন দেবনাথ। কোনখানে, কোনখানে বাড়ি? ওই লাইসুমরা। Abo hai patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Abo hai koksilsamung manmani yagulo tamo saktarmung naharno Bisramganj thanani police abo jorano kok sanai. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.